keso thu ke kalanglo. Hello everyone, jodi itum ke pini ke inglong arit kedunji pu neli ne lo hai. Oh, keklem arit lo hai di. Pini apor ke meko pulo, pini ke pilo Deobar mati di. Lalo parke. Neneng akleng ta kevang. Neneng ta kevang amatsi. Lata. Nelitum arit longji dun pulo di ne. Ani so. Ani sopik. Tame rit kedun ke ani so nangpo ne di. Hello, keng me kedam lok, kedam lok lang. Bag ta tilup tilup lo kepo. Mane hedi, dam mo an chodam aphan lo pulo. Kecheponlo hormu hedi. Lang tame cheponlo, dambomlo. Clear et atum abang ke aphrangsi dolo. Mo kedam lok lang. Langdunbom mo de. Rit paklang ma jo. Chek anglong lo lapu-an ke jo. Tui vek vek an di. Tovar ta jo. Lason ta phoponlo. Kapon jet po thong ke. Parke rit kelelo jo. Lang hatpon nangpo. Lang ke hatpon nangpo guys, non ke jo. Lang sam to bune. Oh, jo. Lai nini. Ha? Di? Ok dui bon. Ok dui bon. Jo nini ladak ke, nini sok ke-e di mo jo. Puta khuli mela, netum arit lo puta. Pu bang khuli le lang. Parke jo. Ok ta dopik guys. Dak lo me ok do-ul. Di. Inglong arit nangle-etlo jo. Open kevang kevang ibang laplo guys jo. Hello, pek an keng pen dovang jalo. Ya. Santi do-ul di. Chalo. Jo. Kelelo guys. Ja. Mendu an kelelo. Nene pan lelo. Lak ong. Kelak ong di bai le dunun de dalo. Lak ong, lak ong. Kove arong khai olo guys jo. Di. Kove arong lo. Oh. Kove arong khai olo jo. Are, nangtum le-etlo bo. Oh my God. Nangtum le paprang rong lo bo. Ha? Han kiri da. Angring tum le paprang rong lo. Hai. Oh, mihi ketan kalang lo. Jo, dam mihi po. Pare rit nangle-etlo guys, jo, phen ta so ta chevan det, anlo kephang ong, kephang ong. Ne chole chamlap le jo ri. Itum rit nangle-etlo di. Jo. Puho. Clear et. Hi, puthama. Jo. Hi, puno. Hi, puno. Pipi ta rit vang puno. Ta than no. Pipi ta rit vang puno. No, no. Pare jo. Pare la neneng tum vang ma hedi. Pare rit nangdun laplo la. An ta di cho. Pipi tum arit long di. Pare ke phen so ta chevan det ma jo chedi longpo lo. Tame tomon vangpik di ne. Lake kimu lo bon jo. Nini ke kimu ri dam jo mulok so. Ke halai ke pi. Kangmoi ahan lo. Lake, oh, hanru kangmoi aphan lo te ne. Di? Arlok hanru. Arlok hanru lo lake. Oh, di? Arlok hanru lo. Pare jo. Babai me thor kring lo ya. Me thor ye. Ya. Labang ingpoi tang lo ba. Yo, yo, la. Kapo ni pu pon den. Oh. Non ta le ni. Di. Oh. Di, baba be di. Hedi lo baba. Oh, lo si en nam do. Pia clear ade kecholok lo jo. Biscuit kebonai lo di clear. Biscuit kecholok lo. Ma, tumi bing ma. Yummy punon de. Yummy punon. Ha? Nangpu pamena. Clear air. Ta yummy pu tha. Yummy. Yummy. Yummy pu nang ta. Chodun na tangke. Yummy. Dummy kali yummy di. Tete ma dummy purong. Yummy di. Tumi bing ma. Tumi bing pu tha. Ari puno. Chome ai po yo di. Chome ai po yo. Oke, lep lok lo. Pai ke non tangke hem chedamlo di ne? Hem damlo. Ok an cho-etlo. Ok an cho-etlo jo. Non ke hem chedampo. An chobai. Bek jo. Komo an chobai paklang ponpedetlo di. Mari si nangnai dun lo thanlo. Pi ha oi? Mari si nangnai dun lo thanlo. Ne rit lo oi. Ha? Pai ne po. Ketiki arit nangkelang dun. Di. Lake nunengso akleng si lo, parke patumi ba. Aman ke nelitum arit lo. Nangkejui dunle lo di. Hello, pare, nang hem chedam tu po. Nelitum abang ke mo aning sama hi bai ta. Arni keso thoi kerang lo di. Na ik nang pang thom dei bo. Damlang ante nelitum di. Ningje na. Ningje de na. Baris do. Ja, ho latum ta dam-et la.